gochaka korwase county ya Nyamira stoko kumanya buna abamenyi be ward ya Itibo hanene mono bagutumika ebara ya Nyaramba kebabe ba abwarani nigo bagokera igitambukiro cyobo MCA Wororo ase ward ya Itibo ebunge ya North Mugrango himye county ya Nyamira Lameck Square ya enana gocha kubaroselia epareyo ase pareyo ne kilomita 12 nigo bonetana korosibwa ase kabono kubwatikana nubo bose nubo tambe bwae egento MCA bwensereyo haroseti ase ntunde ntangani hagaika enusu ase bono harachiko yetabokia ase atigerete ebara ya Nyaramba kebabe bwarani ebara ya Kyabonyoru Junction Itibo nabo igo ebara ya Isinta Kenyoro gati ekibara kigendete kuri mwabono ase ward yo nagutumanya omulikito Steven Nyarike embonde abamenyi bagotumeka epara ekubwatania Nyaramba gocha kebabe goika bwarani yore kilomita 12 bali kibago chengira mega yo MCA Wororo ase ward ya Itibo Moskera Lameck Square nana gochaka kurema epare yo asentunda ya kabere iriyo kwenekinga obosombi ngonyara koboro koleka senjira ya bene epare ya Nyaramba ngati echipara isato echigendete kore mwase bono inseye ward ya kere bara ya Kyabonyoru ekobwatani Itibo ne para ya Isinta ekobwatani Kenyoro boigo chigendete korosiwa polina ngane bitoka ete nyagitari lakini bona iga nagokire asoko tole tere kira gitoka namo poli naki akiatare ko mugambi yo idakala tere kira gita itore mere para na into dora sto eta muna igoro na chite de gitari mburelie gainga gatama kuri gitari na rwali ase gitu para asa yongo chigwita bona ogre tente nana ya minto dira mate enana oto kunyire para ko to tale kira macha ko torira ko timata no ko ya nyokia bantu ko chamba chabo asamalie tangoro ku Lameck Square nyanja manyekane tebuna nyakianga ose nana ariandu baiti bamanyete na Nyamire ngima na kenyingi aseri koria rero inde ase Kenyoro gya kebabe ugiye bwatera netigeti yongo epara nene na chageti yarenge ko Nyaramba ega chambaka ega ika kebabe koru kebabe to yegendereri egende mpaka bwara ase ngenji yarenge para nene ero almost 2 kilometers na 2 kilometers wa MCA to konyara konyebeke pake ndimo ngatenga promise y'abana inchi bane ngoye kora phase 1 ike kebabe ochakira kebabe na ande phase 2 ende mpaka bwarani ase epara hiyo ya Nyaramba kebabe bwarani yuetanya korosi wase kegetambe yabereke gosumbwa bamenyi nigo bono erache ko bakegweteka mega yo MCA Moskera Lameck Square ya okore ntunde ntangane goikira gati ase bono iga aene kiringa na chigotabo kepare yubo ikiranu enana yeto aye enana ekero wale mete pareye koru Nyaramba ugaikanda ari ugatigero twachande kirensa noro cha mauro no maigwa chikoticha koru devolution kwanza koru Kenya ya nyoreto uhuru kero Kenyatta achete nari arosetibu moise kurigere limorora matuki ya gotogoru ase pare na kurugure bituki twatorogorete na bugwanjara ne para yabeire miaka emenge nere na inchenere pare ntanga engocha goseti record kuyekora ase ngenjo njanya kure mu miaka yonse obogambi koru devolution nyanchamana abo bogambi 10 years lakini garenge gwetekera gitakimogetio bokombe igoro kiaenda guchimoira kubwatikana no kora magendra so boikiranu niga bamenyi baitibo batebire ngamba che kwendra kumosira iriyo nande kumoirani abisi ase ntunda yende kwa yao itwe unatrata kipiga chumura kionta kone tukete tawa tuta are ne chipara nigo MCA Lameck Square nana ene kiringa oikabone iga nigo agachire chinsoko 34 echio agendere korosia boikiranu mnenjere ya moyo kwene kinga amache nkoikirare abamenyi baitibo timba enegetina mache igari urugoro enginda agaitire getare igoro ngate getare keri ngaitia machense na rogoroga nyamerumbe amacha agaitire igoro still eine record inde yo gwaka amacha ali bitare byarenge bikongu ngaya etinse
bono na achire na nyore na nsa mato muchando noro nande na tebiria bananchi nande bado ngoira nande mbeke budget ya makarabati na macha mbeke rikarabati rigare asengenje parango roswere amacha cha etense mwacha iga mwene keiri nimbekere tabante bitacho bya macha bande bangusire na gravity ninkunyete gesima ege chini goro ne chinsoko na rosiboniga na ikire chinsoko 34 ngati ya magendero anyaraka baga wekirani wase wodi itibona ne mono waso mwishimi warame kena na square yone kingango nyarare ko baga kwigora chipara a iriyo kubwatania chinseme chiga ase ewodi ga bene ingo reporteria Ensoko TV kurwase wodi itibo imeye bunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira Nizera Nyariki Stephen Embunde Todos kabase mwanchu morigereria